Chin Thuthang rak ngai ringringtu duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, a hmaisabik ah Chin Thuthang in cibai kan lo buk. Tuini August ni 10 tlawngkai ni khat zinglam thuthang lar phuannak kan nei ding i, kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak dingah kan lo sawm. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu tilian a tongtu mipi pawl cu mahte i zuamnak thawn tungding sal dingin Min Aung Hlaing cun forhfialnak a nei. Kim Jong Un in a ralkap pawl Russia ah a kuat bet sal ding. Tuluk paisa yuan a kai vivo, USA dollar a man cing thei. Ronaldo le Georgina an nei aw ding hmang tiin mipi za lenglo an ra suak khawm. Ram sungah zarh thum sung datsi man a kai rero. Tuluk ramah Christian an pung vivo i CCP member pawl hnakin an tam sawn. Nunau khal ralkap ṭuanter dingin ralhrang in training a pe thok thlang. Chin ramkulh thlanglam ah do-awknak a sosang ti pawl an si ding. Tilian a tongtu mipi pawl cu mahte i zuamnak thawn tungding sal dingin Min Aung Hlaing cun forhfialnak a nei. Irrawaddy ramṭhen sung i tilian a tongtu mipi pawl hnenah Min Aung Hlaing in mahte zuamnak in tungding sal thei tum uh tiin forhfialnak a nei. A sim duh sawnmi cu kiangkap pawl i bawmnak beisei rero aiin mahte i zuamnak in le bawm ṭul lo dingin zuam thei dingah a duh thu a sim a si. Cuhleiah an harsatnak tete pawl cingfelsak dingah le tilian hlan i an dinhmun ngah sal thei dingin a zamrang thei bikin kan cangvai ding tiin mizan August ni 9 ah Min Aung Hlaing in thazaang peknak a neih thu theih a si. Min Aung Hlaing in Irrawaddy ramṭhen Hitata pengkulh Limiatna peng Lahapa khua i phungki tlawng ah tilian ruang i beunak hawltu mipi pawl hnenah amah rori in a hmun ah feh in a sim thu theih a si. Hi mipi pawl thawn an tongawknak ah Min Aung Hlaing cun tilian ruangah mipi pawl i thilri tampi an caanmi pawl parah a riahsiatpi thu le thazaang pek duh ruangah a hmun rori thleng dingin a rat thu, asinain tidai a kiam hnu mai khua cel nan tlung thei hnuah nanmahte nan ti thei tawk nan zuam a si ahcun a hlan i nan sinak le nan neihmi pawl cu nan ngah sal in nan dinhmun a kelte nan ngah thei sal ding tiin Min Aung Hlaing cun tilian hrialtu mipi pawl hnenah thazaang peknak a nei. Cu lawng a si hrih lo, tilian ruang i tlawng kharmi pawl kha ti a kang hnu i tlawng ong sal caan ah nan fale pawl fimnak lam ngaihsak in tlawng run thlah hram uh tiin nu le pa pawl hnenah forhfialnak a nei thu khal theih a si. Nauhak pawl tlawng an kai tikah fimnak lawng an ngah lo i nunzia mawi, lungput ṭha le zuam duhnak thinlung khal a sersuak a si tiin nauhak pawl tlawng kaiter dingin duhsak takin a cah thu theih a si. Kim Jong Un in a ralkap pawl Russia ah a kuat bet sal ding. Ukraine President Zelensky cun North Korea President Kim Jong Un in ralkap 30,000 ihsin 50,000 lenglo Russia ah a kuat sal tum tiin August ni 8 ah khan a social media lamah a tarlang. South Korea thuthang latu pawl cun kum 2024 ah khan Kim Jong Un in Russia bawm dingin ralkap 15,000 kiangkap a kuat tiah an rel. Cun kan dung kum 2025 January le February karlak ah ralkap 3,000 tluk hrawng a kuat bet sal tiin an rel lala. Tuini tiangah Russia bawm ding i fehtu North Korea ralkap pawl thi le hriamhma tuartu mipum 7,000 lenglo an kim zo thu thuthang latu hrekkhat cun an tarlang a si. North Korea President Kim Jong Un le a cozah hin Russia le Ukraine do-awknak ihsin sumpai tamzet an tuah thu thuthang latu hrekkhat cun an tarlang. Kim Jong Un in Russia bawm dingin a ralkap a kuat tinten Russia ihsin sumpai, technology, ei ding thilri pawl an ngah cih thu theih a si. Cule North Korea ralthuam tuahmi pawl khal Russia hnenah tamzet an zuar zo tiah theih a si. US thuthang hram Bloomberg cun kum 2022 ihsin kum 2025 karlak tiangah North Korea in Russia a bawmnak ihsin sumpai a ngah zat cu dollar ting 220,000 hrawng a si tiin a tarlang. Kim Jong Un cun Pyongyang khuasung district i Sayaboury timi hmin pe in apartment kau zet a sak. Cumi innkhan pawl cu Russia le Ukraine do-awknak i North Korea ralkap thitu pawl i innsang hnenah a pek thu theih a si. Russia hrang i nunhlantu North Korea ralkap sung le pawl in apartment an co hai tinak a si. Tuluk paisa yuan a kai vivo i USA dollar a man cing thei. Kum 2023 February thla ihsin tuiṭum hi Tuluk sumpai kai sang bik ṭum a si. Tu ahcun USA dollar fangkhat ah Tuluk paisa in yuan 6 le ti hrawng lawng a si zo. Hi vekin sumdawnnak a kai vivo asile Tuluk paisa yuan in US dollar a lan thei cing ding tiin mifim hrekkhat cun an hmuh dan an rel. Yahoo Finance lam cun Tuluk paisa yuan cu US dollar zuam theitu bik a si ko. A lan tla a lan thei men ding. Asinain leitlun sumdawnnak ih US dollar aiawhtu si ding cun a ngah lo deuh ding. Tuluk sumpai luhnak, Tuluk sumdawnnak kan zoh asile US dollar hman ṭul tengtengmi sumdawnnak ah Tuluk hi a ṭhum aw tuk lai. Curuangah dollar aiawhtu si ding cu thil cang thei lo tluk a si tiin ramkhel thiam le mifim ṭhenkhat cun an rel ve. Ronaldo le Georgina an nei aw ding hmang tiin mipi za lenglo an rak suak khawm. British thuthang hram The Sun cun Ronaldo le Georgina cu tuizarh sungah an nei aw ding tiin kan dungzarh ah khan an rak tarlang. Cule veten thuthang dangdang khalah tarlang cih a rak si. Asinain Ronaldo lam ihsin zianghman nemhnghehnak a um lo thu theihsal a si. The Sun thuthang ih a rak tarlang dan vekin Ronaldo le Georgina cu Ronaldo ih suahnak hmun Madeira tikulh ih kum 500 ih upa Funchal Cathedral biakinn ah an nei aw ding tiin a tarlang. August ni 8, 2026 zarhte ni ah khan The Sun thuthang zumtu mipi mipum za lenglo cu Ronaldo nupi neihnak ding hmun ah an suak khawm ih an hngak ringring tiah theih a si. Ronaldo ih farnu Elma Aveiro cun a IG story lamah mak a ti thu a tarlang. Ronaldo le Georgina hi August ni 11, 2025 ah khan hamawknak an rak nei zo a si. Kum khat a kim zikte tinak a si. Europe lam le Mirang lam hin ziang ruangah fa an neih hnu khalah an nei aw lohli lo ṭheu ti asile sumpai ruangah a si ṭheu. Kannih Laimi pawl vekin ṭhen awk men in a cem hrih lo. Pasal ih rothil, sumpai neihmi hrekkhat lo le fate upat tiang cawmnak ding thlatin in cumi zat tiin ṭhen awk hnuah pasal lam in a nupi hnenah a pek a ṭul ṭheu. Hi vek ruangah milal pawl le milian le mirang hrekkhat cun an cenpimi an fala cu rozem tlak a si maw timi kumter an zohta ṭheu tiin zingzoitu hrekkhat cun an rel. Ram sungah zarh thum sung datsi man a kai rero. Ram sungah zarh thum sung rori datsi man a kai rero ih tu ahcun datsi liter 1 man 4000 le diesel liter 1 man 8000 zik tiang a kai zo. Tuikar August ni 7 in ni 10 tiang datsi 92 pawl liter 1 ah 3940 a si ih 95 diesel liter 1 ah 3950, Premier liter 1 ah 5050 tiang a thleng ih diesel liter 1 ah 4158 a si, tiah datsi zuartu committee lam in an than thu theih a si. A liamciami July ni 31 ah 92 datsi liter 1 ah 3640 a si ih 95 datsi liter 1 ah 3685 a si. Premier datsi hi liter 1 ah 4830 a si ih diesel liter 1 ah 3895 a si. July ni 24 ah 92 datsi liter 1 ah 3350 a si ih 95 datsi liter 1 ah 3460 a si. Premier liter 1 ah 4315 a si ih diesel liter 1 ah 3600 a si. Tuluk ram ah Khristian an pung vivo ih CCP member pawl hnakin an tam sawn. Tuluk ram sungah Khristian zumtu mipum hi ting 400 le ting 40 hrawng an um zo tiin zingzoitu pawl cun an rel. Cu pawl lakah Protestant hi ting 300 le ting 80 hrawng an si ih Catholic hi ting 60 hrawng an si. Himi zumtu mipum zat cu Tuluk acozah ih theihpimi le siannak ih sakmi biakinn sirhsan in member siarmi a si thu thuthang latu pawl cun an tarlang. Independent journalist le human rights pawlkom ṭhenkhat cun Tuluk acozah ih theihpi lomi a thupte ih mai inn ah le hramlak vek ih sakmi biakinn ih khawmtu zumtu pawl thawn Tuluk ram sungah Khristian ting 1000 an um ding. Chinese Community Party, CCP member pawl hnakin an tam sawn thlang ding tiin an rel. CCP member pawl hi ting 900 le ting 80 hrawng an si thu theih a si. Nunau khal ralkap ṭuanter dingin ralhrang in training a pe thok thlang. Ralhrang acozah cun kum 2008 dan hrampi hmangin ralkap ṭuan dingah mino tampi a kai thlang ih atu khalah nunau ralkap hrangah nunau pawl a kai thok rero zo ih cumi a kaihmi sungin a tam sawn hi cetzung hnaṭuantu pawl an si. Ralhrang acozah cun nunau ralkap ṭuantu ding pawl cu tuini August ni 10 ah training an thok ding thu Myanmar Defence and Security Institute, MDSI cun mizan August ni 9 zan lamah thu an suah thu theih a si. Training kaitu ding pawl hi tufang ah Hmawbi peng a hmat 4 ah an thleng zo ih an zate sungin a tam sawn hi Yangon khuapi sung ih cetzung le hnaṭuannak zung pawl ah hnaṭuantu fala pawl an si thu theih a si. Tuiṭum ih ralkap training an pek dingmi pawl hi Yakata 4 ah lawng si loin a dang ih ralkap tlawng pawl ah training pek an si ding thu MDSI cun an thusuahmi ah an tarlang. A liamciami kan dungkum 2025 August thla ah Yakata 4 ah nunau ralkap training veikhat an rak pe dah zo a si. Asinain pangai tein lawng an pe. Hi training hrangah tualsungmi nunau ṭhenkhat an kai ih ṭhenkhat an hloh thu khal theih a si. Chin ramkulh thlang lamah do awknak a sosang. Chin ramkulh thlang lamah ralhrang pawl ih ral hmainawlnak cu nasa takin khamin an do lehleh tiin Chin People Union, CPU, CPA in tuini ah thu an suah. Ralhrang in May thla lai hrawng ihsin Chin ramkulh thlanglam Mindat le Kanpetlet khuapi pawl thunun sal dingin ralhrang thazaang thawng telin an thlah ih vanzam thawn khalin an do thu Chin People Union, CPU, CPA lam in mipi ralkap pawl kom dang pawl thawn ralhrang ih an donak cu an do lehleh venak hi tu tiang ahcun thla thum a ti zikte thlang a si. Curuangah ralhmai rak fehtu mipi ralkap pawl hrangah ṭulsami inn ei hrang bawm an ṭul ruangah cumi hrangah ei in hrang timi campaign an tuahmi ah ti thei tawkin tel ve dingah CPU, CPA cun dilnak an nei. Tu hrawng hi ralhrang ih ralhmai nawlnak pawl khamin ralhrang feh in kan um rero. Ṭihzah upat tlakmi Chin mipi pawl nan bawmnak kan ṭul tuk ruangah himi inn ei hrang ih campaign kan tuahmi ah nan ti thei tawk suah in ra tel dingah zaangfah kan lo dil a si, tiin CPU, CPA ih ṭuanvo neitu pakhat cun sawmnak a nei. Hi do awknak ah ralhrang lam ralbawi telin ralhrang pawl ih ruang pawl, hriamhrei pawl le ralthuam pawl, drone pawl le ralhrang ih hmanmi thilri ṭhenkhat pawl cu kan laksak thei ih hleiah sintungpan ṭhenkhat khal kan kai ngah, tiin August ni 1 ah CPU, CPA cun thusuah an tuah. Cu lawng si loin ralhrang ṭhenkhat cu an hriamhrei thawn mipi ralkap pawl hnenah ap awtu tla an um thu theih a si. Lawngsi lam ihsin Saw lam panin ra sotu ralhrang pawl khal zianghman danglamnak a um hrih lo. Sim duh sawnmi cu ralhmai an awl thei hrih lo. Ralhrang lam hriamhma tuar an tam ruangah a si, tiin Chin ram le Magui ramri ih mipi ralkap lam cun an sim. May thla ih zarh hnihnak ihsin thawkin Pauk peng hrambunmi a hmat 24, ralvennak hriamhrei cetzung Kapasa 24 le Lawngsi khuapi ih hrambunmi Kapasa 25 ihsin ralhrang in hmun hnih ṭhen in Saw peng Cohṭhuh le Saw khuapi sungah an lut a si. Cohṭhuh lam pantu ralhrang pawl cu Mindat khuapi hmuitin pawl an si ih Saw khuapi ih pantu ralhrang pawl hi Kanpetlet khuapi hmuitin pawl an si thu theih a si. Mipi ralkap pawl ih zingzoi dan vek a si len cuih ramkulh thlanglam pantu ralhrang pawl hi ṭamah 55, ṭamah 88, ṭamah 99 le ṭamah 101 pawl an si ih ralhrang thazaang 2000 hrawng an si tiin theih a si. Tuini August ni 10 tlawngkai ni khat zinglam ih thuthang kan phuan theimi pawl an si. Kan thuthang a thawkin a cem tiang in rak ngaisaktu nan zate parah kan lungawi. Neta thuthang ah kan tong aw sal ding. Nan zate ni hmang nuam uh le.